Nah, ya, apa sangguna? Nah. Ngiring jaga, Kak Mas sè ghântheng. Ya. Tèdung, ghi, jâ' tèdung. Bhâkal kaulâ. Senneng bilâ amolong atau Bilâ ta' apolong panjhennengngan bân orèng laèn, ngèdhing kabhâr ghellâ' atè acora' sakè'. Pasang, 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 pasang lagi, lagi. Pasang bola. Ngèdhing kabhâr panjhennengngan bân orèng laèn, Sip, sip, sip. Bersama-sama Mari Harto. Najan sakè' èjhâ' Mas. Ayo. Rasa seneng bilâ ta' bân orèng laèn. Sakè' bilâ ngèdhing jhâ' Muhammad andi' seneng. Apa, Gus? Apa, Gus? Coma mangka Muhammad sè nyarè laèn Kak Suli. Wa' padâ èrè tantona dhâddhi rajina Kak Mas. Ah, ara, re. Nusantara, Nusantara. Kabudâ, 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 nyerang. Abang Suli Nusantara, ayo. Orèng laèn, kèng abâlâ Kak Mas. Cè' sampè' orèng laèn sè abâlâ kadhâteng lagi. Wes, sandesan. Èlo matè Kak Naim, acara amburuan Kak Mas. Mangka mata dan Mas. Yotok, yotok. Mas Heri, Mas Heri. Mas Heri. Apa ma' gocca, eh? Sapaan siapa ngantan? Ana Muhammad wal Fitri. Kagak, loy. Hei. Iya. Takenaan oleh jenggot. Takenaan oleh jenggot. Jârèya ta' èberri'na sakalè, ta' nèser. Takenaan oleh jenggot. Arèya maso' ka syutingan, takenaan. Masalah, Gusti, Gusti.